Chef, bedanya coklat Mrs. Parrot dengan merek-merek lain apa sih? Oke, yang pertama keunggulan untuk Mrs. yang dark dari Parrot itu memiliki kandungan coklat yang cukup pekat sehingga rasa coklatnya cukup dominan, lalu bisa digunakan sebagai aplikasi yang backstable, lalu untuk ukurannya juga konsisten, jadi lebih ke panjang ya, ukurannya panjang-panjang. Begitupun yang Nuri warna-warni, dia pengaplikasiannya juga lebih mudah dan ukurannya juga konsisten. Untuk warnanya memiliki warna yang cukup lumayan banyak ya, 5 warna, lalu rasanya milky ya, dan biasa digunakan untuk dekorasi.